Аԥшәма, зҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Амчра». Иарбан цхыраароу иахьазы Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд иҟанаҵо, шаҟаҩы аныда асиа, насгьы иарбан усқәоу иазгәаҭаны ирымоу анагӡаразы? Абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵоит афонд ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Емзар Ашәуа. Емзар Андреи-иԥа, шәара нас абри афонд шәахагылара шԥаҟалеи? Шәара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ шәоуп. Ара иацыз апроблемақәа, ауадаҩрақәа жәдыруазма, нас ианшәыдыргала шәызлақәшаҳаҭхеи? Ара иҟаз ҳдыруан, ҳәарада, ари афонд аԥҵоижьҭеи ҳаргьы ахылаԥшра есымша иаҳҭон. Ҳазҵаауан иҟоу апроблемақәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан апроблемақәа рацәан, аиаша азыҳәан. Ара аԥхьа иргылан асписокқәа рганахьала. Аҩбатәи нас абри абиуџьет иҭалоз аԥарақәа, ҳашьцәа иахьынӡарыхәоз, иахьынӡархәышәтәуаз, абарҭ аҵыхәа зегьы еилкааны, хәыҷык аиашамрақәа анаҳба, нас аҷкәынцәа ҳаизаны, ҳаилацәажәаны, абра хәыҷык ишахәҭоу апорядок ҳзааҵозар ҳәа ҳааит. Ара атәарахьгьы ҳгәы иҭаӡамызт, ариашаны аҷкәынцәа бзиақәак уаҩҵас иныҟәызгаша алхны иҳартәоит ҳәа усоуп ҳгәы ишҭаз, аха аҵыхәтәаны ҳара иҳадырҵеит. Ҳара иҳадырҵеит, абра ҳаргьы ақәшаҳаҭра, ҳгәы абриаҟара иԥжәон, абри аиашамра ицоз азыҳәан. Нас аӡәгьы дақәымшаҳаҭхар, аӡәгьы даламгар ари аус арҽеира, иахьа 28 шықәса абри абас ҳшааз еиԥш иаанхаз ашықәсқәагьы ус инаҳагӡар акәхон. Убри аҟынтәи ҳашьцәа ҳара егьи зегьы ҳаизаны, згәы былуаз зегьы ҳаизаны ҳаилацәажәаны, абас напы ҳаркит, иахьа как раз шықәсыки мышки ҵуеит аус ҳуеижьҭеи. Иарбан принцип хадоу шәусураҿы шәзықәныҟәо? Апринцип хада аԥхьа иргыланы ҳашьцәа иахьа хәыҷык зҭагылазаашьа цәгьоу рацәоуп. Аинвалидцәа ҳәа изышьҭоу, нас аветеранцәа, ҳашьцәа, убырҭ рыхәара, асписокқәа риашара, рыцқьара, избанзар асписокқәа рыла ара хәыҷык аилатата рацәоуп, ҳасписокқәа рацәоуп. Иахьа уҳәозар, 2890-ҩык ҳауп списокла. Абри хәыҷык иҳариашароуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан абра аԥхьа напы ҳаркыз перерегистрациа ҳәа ҳалагеит. Усҟан ачымазара ари апандемиа ааӡамызт аԥхьаҵәҟьа. Нас апандемиа егьи аҽанарӷәӷәа, 1500-ҩык рҟынӡа абра ҳнапы иахысхьеит шықәсык аҩныҵҟа. 1500-ҩык рҟынтәи 120-ҩык рҟынӡа асписок аҵаны иҳамоуп, урҭ нас акомиссиа аԥҵахоит, еиҭагәаҭатәхоит ишаалаз, ишинвалидцәахаз, апарламент аан ҳрацәажәахьеит, акомиссиа ҟарҵараны иоуп, аструктурақәа зегьы алархәны. Иахьа асиақәа зегьы ҳанрылгалак, абри араионлатәи арегистрациақәа ианрылгалак, нас абри хазы ақьаад ианыло, нас зыгәра ҳамго ҳәа нас изыхьӡхо, урҭ акомиссиа аԥҵахоит, урҭ рус уа ирыӡбалоит, иааҵатәу шааҵатәу. Иахьазыҳәан 22-ҩык ртәы аанкылоуп апенсиа. Шаҟа ԥара роуеи аинвалидцәа? Аҩбатәи агруппа 7500 мааҭ, ахԥатәи 6500 мааҭ, актәи 20 000 мааҭ. Убри азыҳәан абни актәи 20 000 мааҭ анаалоуп зегьы актәи ахь иандәықәла. Нас изыхәҭоугьы изыхәҭамгьы ҳәа акы ами, актәи зшьапқәа хҵәогьы, еибгоугьы зегьы актәи ус ихәҭаӡам, ус ибзиаӡам. Убригьы ариашара аҭахуп. Ишьамхы инаркны ихҵәазар, уи аҩбатәи агруппоуп. Хыхь ихҵәазар, актәи агруппоуп. Нас ахәрақәоуп ирацәаҩны, уи нас ахәра иахҟьаны ачымазарақәагьы рацәаны изызнарҵысыз, убри азыҳәан МСЭК, медицинская экспертиза иахысроуп, нас аврачцәа, ҳақьымцәа ишьақәдыргылоит, аҩбатәи ихәҭоума, актәи ихәҭоума, уи акомиссиагьы аԥҵахоит иаарласны. Шықәсык, мызки ҵит шәҳәеит, ус ами? Шықәсыки мышки. Шықәсыки мышки аус жәуеижьҭеи. Шәзыхьӡахьоугьы маҷӡам. Сара иахьынӡаздыруа ала, афонд иазоужьуп 151 миллион мааҭ аԥара. Убри шԥанышәхи, насгьы изқәшәырӡыз, изышәҭаз зегьы ҩны асиа шьақәыргыланы ари иахтны ҳҵеит абри абасҟаара ҳәа иҩны ишәымоума? Ааи, зегьы иҩны иҳамоуп, абра саԥхьа иқәуп ақьаадқәа зегьы, отчет, нас акабинет министров отчетқәагь раҳҭахьеит. 30-тәи ашықәс азыҳәан шаанаҳхыз зегьы ара иҳамоуп. Ацифрақәа иҭалеит 113 миллион, ҳбиуџьет 20-тәи ашықәс. 113 ҭаларан иахьаҟаз, иҭалеит 113. 113 рҟынтәи 13 миллион ашықәс 20-антәи 21 ахь ииасит. Убри аҟны 113 аҟынтәи 1500-к ауаа ҳхәышәтәит. Ирацәаҩны Урыстәыла, 500-к рҟынӡа Урыстәыла иҳашьҭит, зхаԥыцқәа ҟаҵо рацәоуп, асанаторни, курортни, ара зегь цифрала иануп. Убри аҟынтәи 21 миллион ауалқәагь ҳшәеит. Еиҭах 13 миллион шҳамаз ашықәс ҳҭалеит. Иахьатәи ашықәс ҳазҭоу, уигьы ара исзануп, зегьы шаанаҳххьоу, шааҭалахьоу, 20 миллион иацны инаҳххьеит 20-тәи ашықәса, 21-тәи ашықәса. Ахәышәтәрақәа иаҳашьҭыз рацәоуп, 40, абра зегьы-зегьы анҵаны иҳамоуп, шааҩцаз, шааҩхәышәтәыз. Иахьа ҳазҿу апроблема аԥхьа игылоу рыхәышәтәроуп. Зегьы ачымазцәа рацәоуп, аиаша азыҳәан, ахәшәқәа аума, абра арецептқәа мызкала шаҟа 2000 рецепт ҳашьҭызгьы абра ацифрақәа зегьы абра иануп. Цифрак шәасҳәоит. Мызктәи. Мызкала иоушьҭуп 2 миллионки 500 000 мааҭ рыхә арецептқәа, мызкы. Уи арецептқәа. Егьи нас агарантийное письмо ҳәа ҳаҩуеит, уи алагьы иоушьҭуп, ара иаҳзануп. Миллионки 700 000 мааҭ рыхә. Зегьы еидҵаны 4 миллионки 200 000 мааҭ рыхә мызктәи ахәшәқәа иргаз. Ахәшә мацара иргаз. Урыстәыла иаҳашьҭуа аламҵакәа, зхаԥыцқәа ҟаҳҵо аламҵакәа, ачкиқәа ззын иҟаҳҵо аламҵакәа, 21 миллион абри хымз ҳазҭалаз ашықәсала инаҳххьеит. Ауаа рыхәышәтәреи ахәшәқәа ахәареи рзыҳәан. Афонд ауал ақәын 21 миллион шәҳәеит. Убри ашәара злашәылшеи? Излаҳалшаз уи ауп, абра дасу ииҭахыз, ианиҭахыз агара ианаҟәыҵ, зегьы ишахәҭаз абри абра аположение ҳәа иҳамоу устав ишаҳәо аусура ҳаналага, ԥшьымз рыҩныҵҟала аԥхьа иргылан, ҳара аԥхьа иҳаргылаз убри ауп ауалқәа ашәара. Ауалқәа ҳшәеит ԥшьымз рыҩныҵҟала. Урыстәылантәи Алмазовский центр ҳәа Санкт-Петербургынтәи аврачцәа ааит, абарҭ ауалқәа зшәаз ҳбар ҳҭахуп, абас ирласны аконтракт иацҳҵар ҳҭахуп, арҭ рҩызцәа ус рыцҳауеит, ус рыцҳаур ҳҭахуп ҳәа иааны, аконтрактгьы иацҵаны абас ицеит, избанзар, мааҭк џьаргьы иҳақәӡам иахьатәи аамҭа. Ушьҭа ҳара ҳарҭараны иоуп 25 миллион рҟынӡа рықәуп. Ауал еиҳарак иабашәықәыз? Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҿы акәу, мамзаргьы ара аҩныҵҟа акәу? Урыстәылагьы ҳақәын, Аԥсынтәыла аҩныҵҟагьы ҳақәын, ара Аԥсны Абхазфармациа аҟны 20 миллионк ҳақәын. Зегьы еидҵаны 21 миллион алҵит. Иахьҳақәмыз егьааӡамызт. Ҩышықәсатәиқәа, хышықәсатәиқәа ирацәаны, ана хәыҷык, ара хәыҷык. Уажәы џьаргьы мааҭк ҳақәӡам, анцәа иҟынтә, ҳашьоҭгьы ҳчымазцәа рызхарагьы есымша иҭоуп. Ацхыраара ҳаҿуп иахьынӡаҳалшо ала. Сара иахьынӡаздыруа ала, уажәы араионқәа рҿы афонд афилиалқәа раартра шәгәы иҭоуп. Раионцыԥхьаӡа заҟаҩы, нас, аветеранцәа ыҟада, насгьы ацхыраара зҭаху рацәаҩума? Аҟәатәи араион 1168-ҩык ҭагалоуп, Гагра 384-ҩык ҭагалоуп, Аҟәа араион 164-ҩык ҭагалоуп, Гәдоуҭа 521-ҩык, Гәылрыԥшь 148-ҩык, Очамчыра 396-ҩык, Тҟәарчал 93-ҩык. Еидҵаны зегьы 2894 уаа иахьа. Ари аинвалидцәа. Инвалидцәа, списокла. Ацхыраара зышәҭо шәара. Ари зегьы список. Абри 3000-ҩык рҟынӡа инаӡоит почти инвалидцәа ҳәа иҭагало иахьатәи аамҭа. Иахьа инаркны афилиалқәа зегьы аусура иалагеит Очамчыра, Гәылрыԥшь араион, Гәдоуҭа, Аҟәа араион, Аҟәа ара аптекақәа Гәдоуҭеи Очамчыреи иаартуп. Шьҭа хәыҷ-хәыҷы, уажә иаразнак зегьы рыла иҳазмырҭәыргьы, аԥхьа хәыҷ-хәыҷы, нас, аурыс иҳәашьа, наращивать будем по мере возможности, избанзар абрахь имаауа ирыцҳахәха Аҟәантәи, Гагрантәи, Гәдоуҭантәи, Тҟәарчалынтәи имаарц азыҳәан, уажәазын Очамчыра иаартуп, Гәдоуҭа иаартуп, иаарласны иаартхоит Гагра. Афилиалқәа зегьы, Гагреи Тҟәарчали ада зегьы иаартуп, Гәдоуҭа иаартуп, Гәылрыԥшь иаартуп, Очамчыра иаартуп, ушьҭа абри схы иархәаны исҳәарц сҭахуп, ҳашьцәа аинвалидцәа дасу дахьҭагало араион аҟан, абра ҳара ҳҟанатәи регистрациа иахымсыц, аԥхьа ҳаналагаз иааихьаз урҭ рдыруеит, ара список ианҵаны иҳамоуп. Егьырҭ араионқәа рҟан зегьы неины рхы ддырбароуп, нас иԥсхьоу, иаанхахьоу, абарҭ асписокқәа иҵас еилырганы, актәи аинвалид, аҩбатәи аинвалид, абарҭ зегьы еилҳаргарц азыҳәан аперерегистрациа ҟаҵаны иахысроуп араионқәа рҟан зегьы абри ашықәс нҵәаанӡа. Ашықәс нҵәаанӡа имнеиз, нас дышьҭамзар, дычмазаҩымзар, ршьапы иаго, дымнеир, дҵәыуахоит асиа аҟынтәи. Убри азыҳәан зегьы аҳәара рысҭоит, раион цыԥхьаӡа зегьы рхы ддырбарц иахьҭагало. Очамчыра араион администрациа аҟан иаартуп, аҩбатәи етаж аҟан, Гәдоуҭа, Арӡынба ихьӡ зху 26-тәи амҩа, амузеи ахьыҟоу авара аҟан иаартуп. Аҟәа иаартуп ара, улица Гулиа, 46, Красный мост унаӡаанӡа. Аҳәара аасҵоит зегьы хәыҷ-хәыҷы, шьҭа араионқәа рахь идәықәлан рхы убра иддырбаларц, рпаспортқәа, рудостоверениақәа зегьы ирыманы, нас ианеилҳаргалак, аудостоверениақәагьы ҟаҳҵар ҳҭахуп акны. Уажәы зегьы еиԥшӡам ҳудостоверениақәа, Гагра ҽакуп, Очамчыра ҽакуп, Аҟәа ҽакуп. Убри нап алаҳкыр ҳҭахуп. Сара иахьынӡаздыруа ала, шәара зыԥсҭазаара иалҵыз аинвалидцәа рҭаацәагьы шәрыцхраауеит. Рыцҳарас иҟалаз абри аҵыхәтәантәи жәамз ирылагӡаны 68-ҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Урҭ шәрыцхраартә еиԥш алшара шәымазма, нас ирзыҟашәҵеи, шәыцхыраарагь шԥаҟоу? Иԥсаанӡа ара иааиуаз зегьы иахьынӡаҳалшоз, иахьынӡауаз ҳрыцхраауан. Ианыԥсы, нас, 50 000 мааҭ ауаҩы даныԥслак, абра иаҳҭоит погребение ҳәа, нас уи алоуп, нас, шаҟаҩ ԥсуа аколичество егьзлаҳдыруа, 68-ҩык жәамз рыла иаҳжит. Уи анаҩсан урҭ иҭаацәа, нас, ианыԥслак ашьҭахь, семья погибшим ҳәа 5500 мааҭ пенсиа, нас, пожизненно ҳәа рзаанхоит. Уи алоуп, макьана ҳара ҳположениела уаҳа ҽакала ҳазрыцхраауа ҳәа иҳамаӡам. Иахьа азыҳәан иҟаӡам аветеранцәа рзакәан. Убри аус адулара напала шәкхьоума, иҟашәҵахьои, насгьы иара иабанӡахадоу аԥҵара? Уи аԥхьа иргыланы ихадоу усуп. Уи азыҳәан апарламент аангьы ҳаан, нас авице-президент иаангьы Илиуша Гәыниа, нас по обороне ҳәа иара иоуп иазку, аицәажәарақәа мҩаԥган, иаарласны азакәан аԥҵазарц азыҳәан аветеранцәа ртәы, уи анаҩсан акомиссиа аԥҵазарц азыҳәан, абри асписокқәа зегьы, аветеранцәа рсписокқәа зегьы аиҭахәаԥшра акомандирцәа ирыԥхьаны, абарҭ зегьы ацәажәарақәа ҳаҿуп, иахьагьы есымша убри ҳашьҭоуп, азакәан ирласны ирдыркыларц азы уи хадоуп. Уи аазы. Ишәнаҭои уи? Иҟанаҵои, ишьақәнарӷәӷәои, иҳәаақәнаҵои? Шәасҳәоит уажәы, азакәан, аветеранцәа рзакәан уи иаҳәоит, ветераны войны и ветераны боевых действий, то есть еидызхуа. Иҟоуп нас тыловой, иҟоуп нас аӷа иҿагыланы аибашьра абџьар кны ицаны зыԥсҭазаара азҭоз. Урҭ абри еилаҳмыргар, зегьы еиҟараны рыхә узшьаӡом. Хәыҷык ахә еиҳаны измоу дыҟоуп, еиҵаны измоу дыҟоуп. Убри аҟынтәи абри аилататарақәа иоуа хәыҷык еилҳаргар ҳҭахуп. 27 шықәса, 28 шықәса ҵхьеит, иахьа уажәраанӡагьы ҳзеилмыргаӡаци абџьар кны аӷа иҿагылаз, ус аштаб аҿы итәаз, убырҭ ҳзеилмыргаӡац макьана. Ҳара иахьа иаанханы иҟоу аветеранцәаҵәҟьа зегьы ибзианы иаҳдыруа усуп, зегьы еибадыруа ҳауп. Уи ани ирԥшӡан, 28 шықәса амц ахьеибаҳҳәоз, иахьа ҳахьаанагаз жәбоит. Хәыҷык ҳаҟәыҵны амцҳәара, аиашаҳәара ҳалагароуп, егьа ҳауацәа ракәзаргьы, ҳҩызцәа ракәзаргьы, аиаша акоуп иоуа, анҭ иҭахаз рыцҳақәа урҭ рыхьӡ зегьы ҳхашҭит, зегь зыԥсы ҭоу ртәоуп иаҳҳәо. Ҳара иааҳҵаз, уара иаауҵаз, сара иаасҵаз, ҳара ҳаԥсы ҭоуп иааҳҵазаалакгьы, иахьа хәыҷык шьҭа ҳаԥсы еиваҳгахьеит. Арҭ иҭахаз ирыцҳахеит, урҭ рзаслугақәа аӡәгьы иҳәарц игәы иҭаӡам. Убри аҟынтәи ҳаргьы ҳгәы ԥызжәо рацәоуп азыҳәан. Аџьабаа збаз аџьабаа шибаз ирдыруазароуп ажәлар, иацхраауаз, дшацхраауаз, дасу дызҿыз, 28 шықәса ари аӡәгьы иҭахӡамызт, избанзар хәыҷык иуадаҩу усуп аветеранцәа рус амҩаԥгара, аха ҳара аветеранцәа зегь ҳаибадыруеит, егьа ицәгьазаргьы аҵыхәтәанынӡа инаҳгоит, агәра згоит. Шәгәаанагарала иара абри аибашьра иадҳәало атема абас аҭыӡшәа залҵи, иаҳҳәап, иеибашьуаз рхыԥхьаӡара зны рсиа, зны 28 нызқь ыҟан. Иара аҳамҭақәа ирырҭоз 25 нызқь ҟалеит. Иахьазы, иахьынӡаздыруа, 21 нызқь рҟынӡа инаргеит асиа. Иара са сгәаанагарала, ари хәыҷык иԥшьоу атемоуп, нас, аибашьра иадҳәалоу ус ишабалакгьы уазныҟәар ҟалаӡом. Иашоуп. Уи 21 нызқьҩык иахьа иоу, 28 шықәса рышьҭахь, уи хәыҷык ԥхашьароуп ҳа ҳзыҳәан. Избанзар, ҳара аибашьра анеилгаз ҳазлаҽхәоз уи акәын, 10 нызқьҩык, 5 миллионк иааз аҳәынҭқарра ҳаиааит ҳәа, уи зегьы иахьеиԥш иаҳгәалашәоит инаҳҳәоз 10 нызқьҩык, уи зегьы еилаҵаны. Афатә аазгозгьы, ахәцәа згозгьы, ахәцәа зхәышәтәуазгьы, аибашьра ицозгьы зегьы еилаҵаны 10 нызқьҩык. Аха 28 шықәса рышьҭахь 21 нызқьҩык, 3 нызқьҩык аинвалидцәа, уи зегьы ҳгәы ҳнархьуеит. Издыруа, иахысыз, усҟан иқәыԥшқәаз, нас ҳара хәыҷык ҳқәыԥшқәоуп, еиҳабацәа хәыҷык иахәаԥшып ҳәа ҳаргьы напы ахыҩрақәа ҟаҳҵеит, уи ауп иахьа уажәраанӡа абри аилаҟәаҟәа абас изаалаз. Аха агәра ганы соуп аҵыхәтәанӡа еилҳаргоит ҳәа. Иахьазы шәусураҿы иарбан уадаҩрақәа ишәԥыло? Аԥынгылақәа акыр шәымоума? Ауадаҩра аԥынгылас иҳамоу абарҭ азакәанқәа ахьаам, ақьаадқәа ахьеиқәшәам, нас азакәанқәа иҩу ихьыриашатәқәа рацәоуп, нас абри ҳустав аума, ҳположение аус злаҳуоума. Абарҭ акәмаҵамақәа, нас аус анууа иара иунарбоит, нас ириашатәуп, ариашарақәа анаҭаххо, нас акабинет министров иахысроуп уи, абри ақьаад ус. Мамзар, ҳара иааҵатәу ҳдыруеит, мышкала иаауҵаша мызкы ианагоуп, избанзар абри ақьаад аҵыхәала. Убри ауп проблемас иоу, егьыс уаҳа проблема ыҟаӡам. Аҳәынҭқарра шәанрыдҵаало аусқәа рыӡбара азыҳәан ахаҵгылара шәымоума? Ҳәарада, ҳахьнеилакгьы, аҳәынҭқарра ахада иҟаноума, апремиер иҟаноума, апарламент аҟаноума, абри ашықәс анынҵәоз зегьы иаҳнаган, иҭабуп ҳәа ҳарҳәеит. Џьабаа абри, нас, аҩыза аус дуӡӡа ахьааҳҵаз, аԥхьа аӡәгьы, нас, иаша азыҳәан ицәгьан хәыҷык ариаҟара шықәсык ала абасҟак ааҵара, аха иҳалшеит, зегь ҳадгылоит, иҳавагылоит, зегь ирҳәо убри ауп, ҳшәыцхраауеит, иахьышәҭаху, аӡәгьы мап ацәикӡом, иаҳҭаху азыҳәан зегь ҳавагылоуп иахьатәи аамҭазы. Абри аԥҭекақәа ҳәа, афилиал ҳәа шәызҿыз убри иҵегь инарҵауланы еиҭашәҳәар сҭахын. Уи шԥаҟало, аԥҭека цыԥхьаӡа абас аҟәша аартызаауама, аинвалидцәа хәыда-ԥсада ахәшәқәа ахьрырҭало, насгьы зехьынџьара иаартхома, убри ишԥаҟоу иара аиҿкаашьа? Аԥҭекақәа, Абхаз фармациа, нас уи иара идуп, ифилиалқәа иара имоуп. Иаартхоит, абра ҳаҟан абри амҳәыр аарханы арецептқәа шааҳҵо еиԥш, ушьҭа араион аҟан инарзылырҩаалак, уа ҳфилиал аҟан инеиуеит, уа иақәдыргылоит амҳәыр, уи иаанаго ҳара ишаҳшәоуп аԥара, дасу дахьҭагало днеины, амҳәыр аарханы, нас ааигәа убра иахьыҟоу, иахьаҳҳәаз аԥҭекақәа аус ахьыруа инеины ахәшә роуртә еиԥш, хәыҷык ирманшәалар абри ауп ҳзышьҭоу. Сгәы иаанагоит, иаарласны зегьы ихыркәшахоит, Гаграгьы иаартхоит. Очамчыра, Гәдоуҭа, Аҟәа усгьы аус ауеит. Егьирахь Гагра заҵәык ауп уажә хәыҷык, Тҟәарчал нас ахыԥхьаӡарала имаҷуп ауаа азыҳәан, уи хәыҷык аҵыхәтәанынӡа иаанҳажьит, уигьы ҳаӡбоит иаарласны. Иаҳҳәап, дыҟоуп џьара, нас, аибашьраан аахаз аус аветеран. Ацхыраара ишәҭарц азыҳәан шәара иарбан қьаадқәа имазарц акәу, насгьы иарбан қьаадқәа ииҭаху, иара абрахь дшәыдҵаалома, убри шәус шԥаҟоу? Ҳаԥхьа иргыланы, нас, инвалид войны ҳәа измоу ақьаад, архив аҟынтәи асправка ааигоит, дшеибашьуаз ала, дышхәу ала, уа зегь ануп, ипаспорт, иудостоверение, нас аҳақьым иҟынтәи, Урыстәыла дышьҭәызар, направление иҭан даарышьҭуеит, ара дшааилак правление фонда есшәахьа имҩаԥаҳгоит, аминистерствақәа зегьы алархәны, аиқәшаҳаҭра анышьҭырхлак, нас Урыстәыла дышьҭәызар, аҭел иасны, рҽеимаданы, дааироуп анырҳәо аҽны, абилеҭқәа изаахәан, амҩақьыра иҭаны, ихәшәаны, абас дҳашьҭуеит, уи азын ара апроблема ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ирацәаҩума иахьазы ишәыдҵаало? Ааи, ирацәаҩуп, мышкы 30-ҩык, 40-ҩык абра ахәшәқәа зҭаху, Урыстәыла ацара зҭаху, 40-ҩык рҟынӡа анааиуагьы ыҟоуп, мышкы. Иахьазы Урыстәылаҟа ишәышьҭыртә еиԥш алшара шәымоума? Ҳәарада, ҳара абри апандемиа анаазгьы секундк ҳаанымгылаӡеит, ашьҭрақәа аныцәгьаз хәыҷык, ишцац ицоит, иахьагьы иаҳашьҭуа рацәоуп, амҩа иқәгылоу рацәоуп, иаҳашьҭхьоугьы ыҟоуп ари ашықәс ирацәаҩны. Иҵегьы ирацәаҩны иаҳзышьҭоуп ара ақьаадқәа иаҳашьҭраны иҟоу. Ирацәоуп ргәы иаҵанакуа ачымазарақәа, ахыхь, контузиа, нас ижәдыруеит изакәу, агәаҵәа, рыԥҳа сеидру изҳәаз еиԥш, аибашьра иахҟьаны, иҵегьы ахәрақәа ирыхҟьаны, нас иаатқәоу рацәоуп ачымазара. Ирацәаҩны зыхә цәгьоу ахәшәтәрақәа, аҷкәынцәоуп миллионк еиҳаны изыхнаҳҵахьоу, избанзар урҭ нас ианаауа, абра ианааилак, угәы убри аҟара иаҵәуар иадыркуеит, абра иқәгылаз зегьы ирыманы абра ҭоуп рҳәарц азыҳәан, абри аҟара ацхыраара ахьҳашәҭаз анырҳәо, ҳаргьы иҵегь ҳаӷәӷәахоит, избанзар аӡәы ҳашицхраауа агәра ҳгоит, ҳаргьы абри ҳазицхраамашь ҳәа абас ҳаргьы ҳгәы аанаҵоит абри ааины ианырҳәо. Иахьазы нас аҳәынҭқарра аҿиара иаҿуп, аха иҵегьы шьаҿа ӷәӷәала ԥхьаҟа ицарц ҳҭахын. Шәгәаанагарала абри иаҳа аҭагылазаашьа ҳҳәынҭқарраҿы ибзиахарц, ԥхьаҟа ҳцарц, аилибакаара ҳамазарц азыҳәан иҟаҵатәу ҳәа шәгәы иаанагои? Са сгәаанагара иҟаҵатәу убри ауп, ҳнапқәа еибаркны, дасу иҳалшо, дасу аус ахьаҳуа, гәыцқьарала аус ҳаур ҳҳәынҭқарраз, хәышықәса иадамзаргь. Хәыҷык Аԥсны аҽша алҵызаар убартә иҟалоит. Ҳанеидгылоуп аибашьрагь ҳанаиааиз, убри азыҳәан иахьа иаҭаху убри ауп, зегьы ҳнапы еибаркны аусура. Уара, сара, узтәу, сызтәу, ҳара зегьы аӡә ҳауп, ҳара ҳаԥсацәоуп, зегьы абра игылоу зегьы аишьцәа еиҳәшьцәа ҳауп. Абзиабара, пату еиқәҵара, напы еидкыланы аусура, абри ауп иаҭаху, гәыкала. Абри хәыҷык ирласны сбеиахандаз ҳәа аусура уаназнеи, уи аҳәынҭқарра узмыргылаӡеит, избанзар 30 шықәса рыла иаҳбахьеит ҳахьынӡананагаз, иаанҳажьуа ҳхәыҷқәа ирзынҳажьуа макьана цқьа иаҳбаӡом аиашара шоу, убри азыҳәан ушьҭа хәыҷык ҳнапқәа еибаркны аветеранцәагьы иаанхаз ҳаԥсы ҭанаҵы ҳаицхырааны аиашарахь икылаҳгароуп, уаҳа ԥсыхәа аӡам, ҳҳәынҭқарра ари ҭахоит мамзар. Ҳара абра иааиуа аҷкәынцәа зегьы ираҳҳәо убри ауп, ҳара ҳзыҳәан аполитика ааӡам, ҳара ҳзыҳәан иоу аҳәынҭқарроуп аԥхьа игылоу, дарбанзаалакгьы аҳәынҭқарра ихагылоу ҳара ҳзыҳәан ажәлар иалырхыз иоуп, ҳара ҳус аусуроуп, ицхраара. Иԥырхагахара уалагар, уи аҳәынҭқарра узмыргылаӡеит. Уи аԥышәақәа гәаҳҭахьеит, хәҩык-фҩык апрезидентцәа ҳаԥсаххьеит. Убри азыҳәан иаҭаху убри ауп, ҳара аполитика ҳамаӡам, аилыхра, уара утәы, са стәы, дасу имнение имоуп, ҳазыӡырҩуеит, са смнениегь сара ишсымоу еиԥш, дасу имнение зегь ҳгәҭыхақәа еибаҳҳәоит. Нас ииашоу ак ҳзааҵозар ҳәа илхны, ҳнапқәа еибаркны абас ҳаицәажәахьеит, абра 1500-к маҷӡам, нас абра иахысхьоу зегьы еибаҳҳәо убри ауп, иахьынӡаҳалшо ҳнапқәа еибаркны абри ҳҳәынҭқарра ашьҭыхра напы алактәуп ҳәа абас агәаанагара ҳамоуп. Шәара 10-ҩык аиҳәшьцәа шәрашьа заҵәын. Аибашьра ианалагаз 20 шықәса раҟара шәхыҵуан. 19 шықәса шәхыҵуан. Нас абџьар кны шәыԥсадгьыл ахьчара шәгылеит. Убысҟан шәара хәыцрақәас ишәымааз, шәҭаацәа шәнырымкылаӡоз, шәара нас аҵеи заҵәык, аӡәы заҵәык шәоуп иҟоу ҳәа шәныркылозма? Уи саргьы сгәы иаанагон, аҩны санхалоз аҽны, 14 рзыҳәан август, сан дсызлацәцо, абри сышԥалышьҭри ҳәа, саҳәшьцәа нас урҭ, ҳәарада, уажәы дцар џьара дцоит, џьара машәыр ихьуеит, егьиуеит ҳәа, нас, ҳәарада, урҭ аҵәуара иаҿын, аха сан слыхәаԥшын, мама, уааныскылоит, ҳагьбаламган, сҳәан, уааныскыларцгьы сгәы иҭаӡам ҳәа, абас ашҭа агәҭа снаган, лшьамх арсны аҿаҭахьа лықәҵаны, абас слышьҭит амза 14 рзыҳәан. Иарбан фронту шәахьеибашьуаз? Восточный фронт, нас группа аԥхьа Анцупов рыцҳа игруппа аантәи ҳалагеит, нас урҭ анҭаха апозициақәа анеиҿыркаа, Мықә каскад ҳәа иааз уахь сиасит. Нас аперемириа анааз, Гәдоуҭа аганахьгьы сцеит. Уи анаҩсан мшынлагь сыӡхыҵит, нас зегь шцаз еиԥш Ингәырынӡагь ҳнеит. Аибашьра анцоз убыс ацәажәарақәа ыҟан, са исгәалашәоит, абыржәы аибашьра еилгар аԥсуаа зегьы рнапы еибыҭаны, рыжәҩа еибыҭаны аԥсҭазаара шыбзиахо ҳәа абас ацәажәарақәа ыҟан. Уажәы хәыҷык агәкаҳара ыҟазшәа збоит, аха даҽа ганкала ҳахәаԥшуазар, ианбыкәыз аԥсуаа абҩыза аԥсҭазаара анрымаз, иахьа иҳамоу еиԥш, 37-тәи ашықәсқәа рзы нас иҟалаз шәгәалашәоит, амҳаџьырра аамҭақәа шәгәалашәоит, 50-тәи ашықәсқәа шәгәалашәоит, 70-тәи есымша ақырҭқәа ҳхаԥаны ҳаныҟаз, нас избан иахьа абас хәыҷык агәкаҳара зыҟоу, шәара шәышԥахәаԥшуа иахьатәи аамҭа? Са сгәаанагара убри ауп, аибашьра ашьҭахь уи, ҳәарада, зегьы ус ҳгәы иаанагон ҭаацәак реиԥш. Аибашьра еилгаршьеит, абра зегьы аишьцәа реиԥш бзиа ҳаибабалоит, ҿаҵак шеиҩаҳшоз еиԥш, ушьҭангьы еиҩаҳшоит ҳәа ус ҳазхәыцуан. Иахьа са сгәы иаанагоит, нас, аԥышәарақәа ҳамами, 30 шықәса, ушьҭа иаҳбеит, ҳаидымгылар, ҳнапқәа еибаҳмыркыр, ҳаицымхыраар, акахьы аӡәы ихала, ҩыџьа рхала аӡәгьы акахьы дызкылсӡом. Сара агәра згоит, аԥсуаа 1000 шықәсала ара инхозар, ҳаргьы ҳаԥсы ҭаны, аԥсуа иԥсы ҭаны ари аҳәынҭқарра аӡәгьы иаҳҭаӡом. Иахьа ишыбҳәаз еиԥш, иахьа аҩыза Аԥсынра адунеихаан иҟамлаӡацызт, иаҳҭаху зегь ҳамоуп. Абзиабабареи апатуи еиқәҵарада зегь ҳамоуп. Убри иҳаур, аԥсуаа ҳаиҵкыс ибеиоу аӡәгьы даҟаӡам. Иҳамам акгьы аҟаӡам, са агәра згоит зегь шаало ишахәҭоу. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы еснагь аҵыхәтәаны абри аҩыза азҵаара раҳҭоит, иарбан гәҭакқәоу ишәымоу, зынагӡара шәгәы иҭоу? Иарбан усқәоу шәнапы злашәкуа? Аусқәа рацәаны ҳгәы иҭоуп, аха ҳазыхьӡарц иаҳҭаху иаарласны. Абна республиканская больница аан ҳашьцәа ахьжыз жәдыруеит, 15-16 рзын иршьқәаз зегьы ахьжыз. Убра хәыҷык аилацәажәарақәа амҩаԥгара ҳаҿуп, амемориал аартра азыҳәан. Уи акы, аҩбатәи ашьапқәа змам апротезқәа иацы Германиантәи иааган амаҭәахәқәа зегьы, ушьҭа ара Гагра иҟалоит апротезқәа зҭаху. Уи аус ӡбоуп. Гәдоуҭа иаартхоит иаарласны азал, нас реабилитационный зал ҳәа изышьҭоу, аинвалидцәа амассаж аума, ани аума, иаҭаху зегьы ааргахьеит. Ашьақәыргылароуп иаанхаз, уигьы иаарласны иҟарҵоит. Егьирахь, ацхыраара зҭаху ҳашьцәа, нас абра аҩнқәа змам, анхарҭақәа змам рацәоуп. На самом деле ирыцҳақәоуп аҷкәынцәа џьабаа ӷәӷәаны изхызгаз, иахьа иахьынхо рымаӡам, аҩнқәа ылырхуеит, иҿырхуеит. Абри аусқәагьы аӡбара ҳаҿуп, абра нас соцобеспечение ҳәа иҟоу ҳминистр Руслан Аџьба ҳәа, нас иахьа есымша ҳаибабоит, убри аусқәа алацәажәара ҳаҿуп, убырҭ русқәагьы ҳзыӡбозар ҳәа иаарласны ҳгәы иҭоуп. Нас ҳара абри ахԥатәи етаж ҳтәоуп, ижәбоит. Афонд инвалидов ахԥатәи етаж, абра ауаа ршьапқәа рмаӡамкәа инхало угәаҵәа урекуеит, убри азыҳәан абра ҵаҟа анкьа астоловиа ахьааз ирымаҳхит, нас апомещение ҳарҭеит, аремонт ҳалагоит абыржәы иаарласны, нас госпиталь Агәыӡера амругақәа ирҭахқәоу, нас инҵаны ақьаадқәа иаҳзааргахьеит, апремиер-министр иҟынгьы ҳцахьеит, ҳиацәажәахьеит, убырҭгьы ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп, ҳашьцәа уа инеины, Урыстәыла имцо, абра инеины ирҭаху обследование ҟарҵаларц азыҳәан, хәыҷык иҳармариар ҳҭахуп абарҭ ҳашьцәа рпроблемақәа, избанзар иахьа иуҳәозар, ачымазцәа рацәаҩуп. Убырҭ ацхыраара рыдаҳкылароуп, хәыҷык нап раҳҭароуп. Абарҭ еиқәышәыԥхьаӡаз аусқәа зегьы иарбан аамҭоу излашәыгӡарц ишәҭаху? Еиҳараҩык иаарласны ҩымз-хымз рыҩныҵҟа ҳзылго усқәоуп. Егьи ашықәс нҵәаанӡа ҳәа абас хықәкыс ҳаԥхьа иқәгылоуп, ҳара хықәкыс иқәҳаргылаз азҵаарақәа наҳагӡароуп абри ашықәс нҵәаанӡа. Емзар Андреи-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы, шәусураҿы аманшәалара. Абзиара шәақәшәааит, иҭабуп шәаргьы шәааин шәахьҳазҵаауа.